Ժողովուրդ ջան, ձեր ժամանակը ծախու առեք, կարդացեք, լսեք, մտածեք Աստծո խոսքի վրայով։ Սաղմոս համար 7։ Աղոթք արդարության համար։ Ով իմ Տեր Աստվածս, քեզի կը յուսամ։ Փրկէ զիս իմ բոլոր հալածիչներէս եւ ազատէ զիս։ Չըլլայ, որ առիւծի պէս իմ անձս գիշատէ եւ պատռէ ու ազատող մը չըլլայ։ Ով իմ Տեր Աստվածս, եթէ այս բանը ըրի, կամ եթէ իմ ձեռքերուս մէջ անօրէնութիւն կայ, եթէ բարեկամիս չարութիւն ըրի եւ կողոպտեցի զանիկա, որ առանց պատճառի իմ թշնամիս էր, թող թշնամին հալածէ իմ անձս եւ հասնի անոր, եւ երկրի վրայ կոխկռտէ իմ կեանքս, եւ իմ փառքս հողի վրայ բնակեցնէ։ Ելիր, ով Տէր, քո բարկութիւնովդ իմ թշնամիներուս կատաղութիւններուն դէմ բարձր եղիր։ Արթնացիր, ով Աստուած, դուն սահմանած ես դատաստան մը, եւ ժողովուրդներուն ժողովը քու չորս կողմդ պիտի պատի։ Անոնց վրայ բարձրացիր, Տէրը պիտի ազատէ ժողովուրդները։ Ով Տէր իմ, դատաստանս տես, իմ ունեցած անօրէնութեանս ու անմեղութեանս նայելով։ Ամբարիշտներուն չարութիւնը թող հատնի, բայց դուն արդարը հաստատէ, վասն զի ով արդար Աստուած, կը քննես սրտերը ու երիկամունքները։ Իմ պաշտպանութիւնս Աստուծմէ է, որ կ'ապրեցնէ սրտով ուղիղները։ Աստուած արդար դատաւոր է, ու Աստուած մեղաւորին ամէն օր բարկացած է։ Եթէ անիկա չդառնայ, իր սուրը պիտի սրէ, աղեղը լարել պատրաստել է, ու մահու գործիքները անոր համար պատրաստել է, ու նետերը հալածիչներուն համար շիներ է։ Ահա անօրէնութեան երկունքը բռնեց զանիկա, չարութիւն յղիացաւ եւ ստութիւն ծնաւ, հոր փորեց ու խորունկցուց, բայց իր շինած փոսին մէջ ինք պիտի իյնայ։ Անոր չարութիւնը իր գլուխը պիտի դառնայ, եւ անոր բռնութիւնը իր գագաթին վրայ պիտի իջնէ։ Գոհութիւն պիտի մատուցանեմ Տիրոջը իր արդարութեան համար, սաղմոս պիտի երգեմ բարձրեալ Աստուծոյ անուանը։ Սաղմոս համար 8։ Աստծո փառքը եւ մարդուն արժէքները։ Ով Տէր, մեր Տէր, ինչ փառաւոր է քո անունդ բոլոր երկրի վրայ, որ քո փառքդ երկինքներէն վեր է դրիր։ Մանկանց ու կաթնկեր տղայոց բերանով գովութիւն կատարեցիր քո թշնամիներուդ համար, որպէսզի թշնամին ու վրէժխնդիրը լռեցնես։ Եթէ տեսնեմ երկինքը, քո մատերուդ գործը, լուսինը ու աստղերը, որոնք դուն հաստատեցիր, մարդը ի՞նչ է, որ զանիկա կը յիշես, կամ մարդու որդին, որ անոր այցելութիւն կ'ընես։ Քիչ մը վար ըրիր զանիկա հրեշտակներէն, փառքով ու պատուով պսակեցիր զանիկա, քո ձեռքերուդ գործերուն վրայ իշխան դրիր զանիկա, ամէն բան անոր ոտքին տակ դրիր։ Բոլոր ոչխարներն ու արջառները, նաեւ վայրենի անասունները, երկնքի թռչունները ու ծովուն ձուկերը, ինչ որ ծովու ճամբաներուն մէջ կը պտտի։ Ով Տէր, մեր Տէր, ինչ փառաւոր է քո անունդ բոլոր երկրի վրայ։ Ամէն։